Pamiarsa, Festival Bali Post Bali Era Baru meriahang puncak wanti warsa kaping telung benang Bali Post, tanggal 19 Agustus magenah ring Gedung Pers Bali Ketut Nada, Denpasar. Festival Bali Post nglimbakang gegirang perjuangan inucap sampun kakawitin daweg galah semengan antuk lomba mewarnai, menggambar miwah lomba senam tur peris yutaan rupiah. Tiga, dua, satu. Lomba mewarnai miwah menggambar nulurin Festival Bali Post Bali Era Baru sane sampun kakawitin daweg galah semeng. Lomba inucap kamiletin olih 79 diri sane kakepah dados kategori A khusus tingkat taman kanak-kanak antuk 31 diri pamilet. Kategori B olih siswa sekolah dasar kelas 1 kantos 3 antuk 18 diri pamilet miwah kategori lomba menggambar antuk 30 diri pamilet saking siswa kelas 4 kantos 6 sekolah dasar. Patitis lomba menggambar inggih punika menabung untuk menggapai cita-cita sane maprakanti sareng Otoritas Jasa Keuangan utawi OJK. Tetujon lomba puniki antuk nangiang manah alit-alite nabung. Sane ngawinang para jayanti lomba molihang hadiah tabungan simpel, simpanan pelajar, piala, sertifikat miwah bingkisan. Sebagai orang tua anak, ya, saya terus terang sangat mendukung acara seperti ini. Ini adalah suatu wadah untuk bisa menyalurkan hobi dan bakat anak. Biar tidak hanya anak-anak itu sekarang main gadget aja. Terus untuk ke depannya, agar setiap tahun agar terus diadakan acara seperti ini dan untuk gini ya, untuk promosinya agar jauh-jauh hari agar lebih dipromosikan lagi. Selamat ulang tahun Bali Post yang ke-75, semoga ke depan semakin jaya. Tios lomba mewarnai miwah menggambar, Festival Bali Post Bali Era Baru taler madaging lomba senam Piala Menpora maprakanti sareng Lala Studio. Gegiras tur kasumekenan pamilet ngamiletin lomba inucap ageng pisan tur kaaptiang pamargi sakadi puniki sida mamargi nglantur. Hari ini kami dari Ibu PKK Celuk Sukawati datang ke Bali TV dalam rangka ulang tahun Bali Post ya, dengan semangatnya kami, semangat kemerdekaan yang ke-78 tahun. Semoga Bali Post tetap jaya dan sukses selalu. Selamat ulang tahun Bali Post! Hari ulang tahun Bali Post warsane mangkin nenten wantah kamriahang antuk makudang-kudang lomba, nanging taler kaanggen nincapang karumaketan pegawai Bali Post saha galah temu kangen olih pembaca setia harian Bali Post. Pengalaman saya dengan Bali Post, saya biasa ini apa namanya, menulis secara lepas, melihat berita kesehariannya, kegiatan-kegiatan apa, itu saya coba untuk menulisnya, kemudian saya kirim ke redaksi Bali Post, sehingga beberapa ada tulisan-tulisan saya juga dimuat di Bali Post. Sampai sekarang juga saya masih secara tidak langsung tetap, kalau kesetiaan saya sebagai pada Bali Post itu, katakanlah sebagai pembaca setia Bali Post gitu. Sambil membaca Bali Post juga saya bisa mengirim kartun, bisa mengirim suara netizen. Suara netizen itu juga saya bukukan, ada sebanyak 115 netizen. Itu saya serahkan ke Bali Post di hari ulang tahun yang istimewa ini juga saya persembahkan untuk Bali Post. Untuk Bali Post, saya ucapkan selamat ulang tahun yang ke-75. Semoga saja Bali Post tetap jaya dan tetap eksis di dunia pemberitaan surat kabar. Festival Bali Post Bali Era Baru galah wengine taler kamriahang olih artis ibu kota sakadi band Kiss dan 3G, hiburan rakyat miwah dance exhibition, pentas seni budaya, tur festival kuliner saha UMKM. Juliana, Bali TV.